Piştî serkeftinên berçav û gehiştin bi yana nayabên Swîdê, niha Dalkurd yê bûye simbolekî Kurdan ne bi tenê li welatê Swîdê belku li seranserî cîhanê. Hejmareka koçberên Kurd li welatê Swîdê li sala 2004 ê li herêma Dalarna ev tîme pêkînan. Adil Gîzer rêveberê yanê şanaziyê bi helgirtina Arma Kurdistanê diket. Tîmeke Kurdî me dest pê kir 2004 e ji bo ku gence me yê Kurd û ê dora me jî ne tenê Kurd jî Swêdî jî bûn Ereb bûn em tişkî tev de bikin û navê wê nakê me gotibû Kurd ji bo yanî ji dalana ne û navê nakê wilo derket û dor 20 25 keş genc vî taxmê dest pê kirin û îro Ala Kurdistanê li ser formayê me ye û em gelekî memnûn in serê. Yanê ji berî demekî kurt bingehê xwe bo bajarê Epsala veguhast. Gîzel dibêjitin, Dalkurd ne bi tenê ya Kurda ye, lê em dixwazîn pitir xurtên Kurdan li hev bînîn. Yanî em dixwazin ku lîstikvanê Kurd jî di nav me de bin lê ne tenê ji bo Kurda ye. Yanî navê navê tîma me Dalkurd e û em dixwazin ku futbolê futbolciya herî zana li cem me bin û ku hinekî Kurd jî bin hê baştir e ji me re ji bo ku yanî navê tîmê Dalkurd e. Dalkurd şanazî ye bo tevaya Kurdan. Ev e gotina yarîzanê hêla naverast e Rawêş Lawan ku bi hîviya tevaya Kurdan piştgiriya wan bikin. Ême Kurdîkî zorî lê ye li Swîd û کاک ڕەمەزان لە بۆرلەنگەوە لەگەڵ ئایلەی خۆی شتێکی جوانی دروست کردووە بۆ هەمووی کورد لە دنیاە و هین بڵین تیپێک بۆ هەر کورد و بە هەمووی کورد لە دنیا بۆیە سەیرمان کەنەوە ئیشەڵا هیوادارم یاری ببینەوە بۆ بە کوردی بە کورد دڵی خۆش بێت. Li berdem yarîgeha Tele2, handerên Dalkurd derbasî yarîgehê dibin. Gelek ji wan wekû hunermenda Kurd Saya Me'rûf dilxweş in ku ev yane nûneretiya Kurdan diket. خۆشە لەبرەوەی وڵاتەکەمان وای لێ هاتووە ئینجا کە ئەبینین چەند کەس ئەوها هاتووە بۆی سێر داڵ کورد بکە وەڵا خۆشە لەبرێ هەومان کۆبینەوە هەومان کۆبینەوە وەکو ئاهەنگێک هەر بۆ خۆشیشە بدۆڕین هەر خۆشە ببینەوە هەر خۆشە. Tîma Dalkurd li rêzbenda 15 dixûla tîmên here pêşkeftiyên Swîdê tê. Endamên tîmê bawer dikin bi piştevaniya Kurdan ji seranserî cîhanê ewana şiyanên berdewambûn û pêşveçûnê di nav tevaya tîmên Swîdê de hene.